Ta sjun evangelio yu'un Marcos ta capítulo 4, ahora ya kiltik ta versículo 35 hasta el versículo 41. Jesús calma la tempestad o Jesús calma la tormenta. Te Jesús la skom te ik' sok te yip sbul te mare. Jich ya yalbetik te sjun Dios ta versión tseltal o xchuuktenejapa. Te k'alal ochix a te ajk'ubale, jich te Jesús la yalbey te jnopojeletik yu'une: K'axukotik bael ta jejch mar, xi. Jich la yijkitayik jilel te ants winiketike, tey la yik'ik bael a te Jesús ta bay te barco ochemike. Sok ay yantik barcoetik te la sjoinik k'axele. Tal buen tulan ik' ta mar, te yip sbul te mare mal ochel ta barco. K'an muluk koel ta jk'axel. Te Jesús yak'oj sts'anjol ta wayel ta yit barco. Te jnopojeletik la stijik jajchel, jich la yalbeyik: Maestro, ¿yu'un bal ma'yuk sk'oplal ta awo'tan te ya xlajotik ta ja'? xiik. Te Jesús jajch, la skom te ik'e, la yalbey te mare: Ch'aban, senajan, la yut. Te ik'e ch'ab, la mal nax k'inal k'ot yu'un. Te Jesús la sk'opon te jnopojeletike: ¿Bi yu'un te ya xiwexe? ¿Bit'il ay a te muk' te ma'yuk xch'uunjel awo'tanike? la yut. Te ta versículo 39, él se levantó, reprendió al viento y ordenó al mar, la yalbe mandar Jesús te mare, te ik'e. El viento se calmó, la yal te Jesuse: Silencio, cálmate. O ta yantik traducción jich ya yal: Calla y enmudece. Ja' la jich la yalbey te mare, y cesó el viento y se hizo grande bonanza. Ta versículo 40. ¿Por qué estáis así amedrentados? ¿Cómo no tenéis fe? ¿Bi yu'un te ya xiwexe? ¿Bit'il ay a te ma'yuk xch'uunjel awo'tanike? la yut te Jesuse. Ellos temieron con gran temor y se decían el uno al otro: ¿Quién es este que aun el viento y el mar le obedecen? Bayal xiw yo'tanik yu'un ta spisilik, la yalbey sbaik: ¿Mach'a junuk a in to te ya xju' yu'un spasel ta mandar te ik'e sok te ya xch'uunbot smantal yu'une? xiik yu'un. Bueno, ja' to xan ta yan vuelta, Dios ya yak'bet bendición yu'un te xch'ul k'ope.